Óre, TikTok kúliyóre maincór video sur goródde, tor bafmaye hoói fare né? Tor bafmaye toré sur biyaiyé de yían hoói fare? Kintu ki goródde, maincór channel ottú video ókkol sur gorí goríyoré, ín ki goródde tui? Ekkán hóbor tuloiya óiye beçain tuáñra. Háya, corom, forda kessú ká nái, tuáñrar maa bafe tuáñrar hondila fuain biyaiyé beçain. Itará homot diya. Tuáñrar maa bafe tuáñrare sur goríbolla biyaiyé de, tuáñra sur goródde social media mazé endilla gorí goríyoré yá. Tuáñrar bafmaye zane né? Social media mazé video tulte mone hoódde hoilé, házar óilla video nize baze banaiyóre tulse na. Óto eçé tor cuñçiyó tulí diyódde asé social media mazé, tor cuñçiyán maincóttu fosón nolá néki? Maincé tuáñrare hóraf hóraf beizzot goríbolla bóliyoré tuáñra maincóre ki enká goródde? Tor wáriye mara foredde na, añáttu report strike mariyóre aññí already tinúa sairgúa channel haçi félai de asé, tuáñrar dhoilla TikTokor sur ókkolóre. Buijjó niya, eçé saiya, Suraiya toré hoiddíya, Nojimolla bóle nam. E nam tam keén cúndor lage, tuáñra Allah loi bazaiya. E Surai hássa kini félai no faró tuáñra. Malaysiar hókumot. Ín ki goródde maincór video ókkol tur gorí gorí? Ín ki goródde hosái? Ín ki? Cuñçi sirif torgán tulá tákse na, tottú tuilté mone hoilé. Eçé maincór video hún sur gorí gorí eré hóbor tulodde. Ói! Sót táite zut gorí eçé zedún video tuillós bekkún haçi féla, haçi no félodde hoilé aññí toré uggúa example dahái, toré aññí keén goijjóm de yían. Buijjó né, añáttu time no fai de hétolla. Buijjó né, aññí tuáñra Rohingya koum hísafe tuáñrare ekbar moka di. Buijjó niya, ekbar moka, yáni nizoré nize thík ói zaibólla goi, golti hoóde insán bekkúnottú. Buijjó né, añár channel or mazé uggúa aññí toré video dahái, ibá check gorí saisa. Rohingya Reality TV mazé e video ibá check gorí saisa. Buijjó niya? Tuáñrar dhoilla sur ókkolóre aññí ki goijjí de, aññí ucco cúndane mana goijjí, mana goijjí de no mani. Buijjó né? Yar baade aññí ki goijjí de yían. Buijjó né? Abar fisóttu hañdi no aic. Buzí faijjó niya? Yían monot raic. Añár video sur goríyoré tulíyoré channel oré bodda zeddúr TikTokor mazé follower zedún baçábi baça. Buijjó né? Toi TikTok olaye already hoói fare, aññí yar age añár video sur goittá de, sur ókkolé report maittam de ham no óito. TikTok or torfóttu official añáre email diyoré hoiyé de, tottú zodi report maitté mone hoódde hoilé sur ókkolór age tui official ID kúl, yar baade ibáttu maris. Buijjó né? Endilla baade aññí ID ibá kúliya. Buijjó né? Ibá añár giya sidá giya loiyóre, YouTube loiyóre, Facebook loiyóre connection. Buijjó né? Tuáñra sur ókkolór aññí keén goijjí de, video ibá check goríyoré saisa. Háir. Zedún onorá Rohingya báiyain ókkole fúnodde asé, endilla sur ókkol íinoré onorá report maribá ID íinoré. Buijjó niya? Íin sur ókkol. Saité mone hoódde hoilé Rohingya Reality TV Facebook ot saibá, YouTube ot saibá, ar aññí tulí den hoilé ibá añár Facebook or official ID, sorry, TikTok or ID. Ibár mazé saibá. Oinno sur ókkole tulí de íinoré report maribá. Buijjó né? Háya corom sára maincór fuaindóre.